Tuka metsarahvas . Kihkla rahvamaja näitering Käbid ja kännud . Juhendaja Rutt Linnart . Astuda!
seal on? Ainult torrt. Anna siia. Ei, vanaema tuleb. Anna siia, ma ütlen. Ei. Siis sõn ma sinu, koos selle tordiga. Vaata ette, kuulega jahimees. Kraaks, kraaks. Mis asja sa naerad? Haneks tõmbasin su, pole seal kedagi. Tope, vares. Kus siir läks? Ära läks, pole siin, pole seal. Ai, oota, nii sa läks saad. Tule tagasi! No, oi, tule! Tule siin! Ma lähen parem pagarimeistri juurde ja pistan seal pintslisse kõik nende koogikesed. Teete nii nagu pipakoogi laul ütleb, saate kõige pipakoogi. Kuidas see laul käi? Kuulake mind. Kõige pipakoogi, mistä tšegu pipakoogi. Tere, Reinu Aden!
Ma võtan kõik need piparkoogid. Kuidas maksate, kas tõrudes või sulas? Ma ei maksa üldse. Oh, kui ei maksa, siis piparkooki ka ei saa. Aga siis söön ma sinu koos nende piparkookidega. No võta siis üks, aga mina pean nimetama seda rööviks. Nimeta, kuidas tahad. No, kuidas maitseb? Mis mõrk see oli? See pole mõrk, see on piparkook. See maitses nagu šokk. No eks oleneb sellest, kes seda sööb. Aga mis mõttes? Minu vanaisa rääkis ikka alati, et varastatud küpsis maitseb kui haisev šokk. See vastu ostetud küpsis on hästi normaalsem maitsega. Tead, su vanaisa oli täielik juhmal. Aga tal oli siiski paljusti õigus. No, vaatame, kui palju õigust tal siis selles piparkoogi osas oli. Näed. Palun, siin on 1 euro. Ma tahaksin ühte piparkooki. Kus lendas? Siin on näed? Mina ei näe. Siin on. Kus? Kus siin? Aa, siin! Oi! Palun! Aitäh! No ja kuidas nüüd siis maitseb? See oli magus ja hea! No mis ma rääkisin? Minu vanaisa... Kule, jäägu su vanaisa! Ma saan kõik need piparkoogid. Palun! Aitäh! Head aega! Ja kui neil peaks šokki maitse küljes olema, see oli ta küsimuses jamas. Head aega! Ja ei mõelda, kui ma ei maksa! Head aega! Kuulge, see nüüd küll läks hästi. Me tasime röövli nina. Need olid meie pippased piparkoogid. Me oleme maailma kõige kavalamad jänesed! Otsas! Ja mul on ikka kõht tühi! See on ronihiir! Parem see on hoopis tema õhtusõrgiks! Nüüd sa oled käes! Oda, kus sa jooksed? Jälle jooksed ära! Oda... Käbi, Kore! Käbi! Ja näritud kahvel! Mina teiste jääge ei söö! Ja nüüd on mul kõht kaavet tühi. No ma võiks vaadata, ega uravate keeltes turuvargaid ei ole. Noh nii, igaks juhuks. On siin keegi? No kahju, siis ei ole mul siin küll mitte kui midagi teha. Aga, kui ma siin juba olen? Võiksin ma ikkagi proovida, kas need tõrud on ikka söödavad. Jaa. See ka. Huvitav, kas kõik need tõrud siin on söödavad? On see keegi? Ei. Näin kuulesin. Ühes talus on ka käke, et siis ka maksa meile keegi. Ooh.
kohta . see võid olla ma , see võid olla sa , keegi peab see olema . oi , ära väsitas . nuusid siin ja nuusid seal , miskit maitsvat sööma pean . Tema on suur ja väga tark
Vaata, see kohv, see sai valmis. Tore! Aga need kaks kiirt soovivad sa jutule pääse. No nii! Jaa, minu sõber Morgan kirjutab siin seadust. No vaatame siis seda seadust. Tead, karuema, ma tegin täna hommikul midagi väga-väga rumalat. Jaa? Ma ei söönud hommikust. Oi, aga siis on see kõht ju väga tühi. Võtta kooki. Mis asja? Loomad söövad teisi loomad. Jaa, söövad eriti rebana. No siis ei lähe enam üldse. Jaa, ta sööb siin ära kõik kiired, keda kätte saab. Kui ta nii jätkab, ei jää varsti enam ühtki kiirt järele. Aga karu isa, nii küll jõidabi. Korraldab õige koosolekul ja kutsume kõik metsarahva kokku. Kuule, kas rebane tuleb ka või? No muidugi tuleb ju. Kõik peavad tulema. Mõmmi, äkki läheb ette, et koosolek on. Ja nii.
kui me teisi loomi süüa ei tohi. Mõid süüa tõrusi, rohtu ja marju. Aga nüüd ei tee ju suureks ja tugevaks. Teevad küll. Ei tee. Teevad etendust vanusegrupis 5-9 ja vaatasime ära ka ühe kõige noorema vanusegrupi etenduse, kuna nemad ei saa viimasel päeval osaleda. Nii et oli põnev päev. Ma arvan, et žüriil tuleb teha nüüd otsus, kes siis saavad parimatest parimateks. Aga seda saate juba teada kell 9, kui toimub siin saalis autasustamine.